Ọna emwi ya loke. A ye egbe khian. A ye egbe khian. Ivbare, I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. Ne ọ da agbọn yi. Igbin ne ezuku ne ogan ko. Ezuku ne ogan ne ọ mu ugbo ya to. I da nuẹn. I da ne orhiọn ọmọ ne ọ sa ibo. Ọ gba sinu ẹdẹ. Ọ gba sinu ẹdẹ ghẹ bọ nọ to. Amọba, Amọguẹ, Igbama, Etiọnrẹn, Eọgha, Enogie wẹ, kọmwakọmwa ne ọ due ososo ma ye, ọ ghi rẹn rrie, ne irẹn gualọ ke kpọdọ gha dee ne irẹn ma miẹn. Ọmwa ni, a kpe ma khuẹre, sugie sugie, te egbe ni biẹ ọre, a kpe ma khuẹre ya rẹn vbe orri. Ne ọ tama ne a ma họn o. Ẹvbo! Ẹvbo! Ediọn! Ẹghele! Igbama! Amọba! Amọguẹ! Enogie wẹ, ọmwa ne ọ due ososo ma ye, ọ ghi rẹn gualọ ke kpọdọ gha dee ne irẹn ma miẹn. Ọmwa ne ọ due rrie, a kpe ma khuẹ o. Okpia ne ọ biẹ ọmọ ni, a vbe kpe ma khuẹ ẹvbo na rre. Ne ọ tama ne a ma họn o. Ẹ, izobọ agbọn viọ, ọ da na ikọn fa viọ yọ na. Ọvbogidi. Ee, erha ghi vbe wu vbe a? Ẹ o, erha mẹ vberriọ, baba. I wa do miẹn ọ. Wa do miẹn ọ. Ee, I miẹn wẹ evba, I na wẹ ne I ko zẹ egbe họ ovbi izobo ya da vba. Ẹ, udu ọlẹ mẹ ta. Hua! Ẹ, izobo wẹ vbe rhie evbare nene iwan asọn. Okay, wa tọ kpẹ, u gha viọ evbare nene iwan asọn, wa vbe viọ eso to, vbe viọ eso ye unu. Ẹ, emwi hia na wẹ okha kherhe miẹn, ẹ, ọ ta. Ne u de ra, ọre ọghọ ne ye gbinna wẹ. U miẹn wan ọkha na. Ẹ, wa tọ kpẹ, wẹ do miẹn baba. Ẹ, a wẹ erha mwẹ wa sọe. Vbe a biẹ mwẹ ra vbe otọ rhunmwuda, ọ wẹ emwi ne ọ rhọmwẹ orhiọn, ẹ, ọ, a ru. A wa biẹ mwẹ ra vbe otọ, oko vbe khua te ọ lele mwẹ rrie agbọn na. A wẹ erha mwẹ sọe o. I one day, one day, one day, one day, one day. Erha mwẹ na nọ mwẹ, de iwinna ne a wẹ, na wẹ, ọbo ya zẹ. Ọbo, ẹ, ọ wa rhọmwẹ ke ẹga ne iro ni zẹ. Erha mwẹ wa wa, vbene irẹn je sukuru ni, ọ keke ne irẹn ovbi irẹn vbe je sukuru na, wẹ ya. I je sukuru, ọbo iro ni zẹ, ọ wa wa. Ẹ wẹ do la wo ni ro rinmwian wẹ ne baba. La wo wo, yo Osanobua rinmwian wẹ. Gu mẹ rinmwian erha mwẹ, wẹ ọkpa ẹtin gu erha mwẹ guan nọ na, I rrie, u la o. Ghẹ, wẹ khama, iro ne u zẹ ni, iro dan nọ. Erha ne ọ khama ruẹ wẹ irẹn kue yọ ni, irẹn hi ruẹ. Rhunmwuda iwinna ọbo, ẹ i winna ọvbokhan vbene u ye. Ọvbokhan kherhe ne ọ ma sẹ ne ọ gbakpan, ọ gha gbakpan, afianma ne ọ wẹ ọ gbẹ. Ghẹ iwinna ọbo, ẹ i winna ọvbokhan kherhe ye obọ ya gbe wẹ kha wẹ iran sobọ mu. Ghẹ u ya gualọ iwinna vbe ru na, mẹ capital, mẹ furniture, ya gbẹn agreement. Uwa. Baba, iye ma wa la bo vberriọ, ẹ te mẹ a kha wẹ, wa sẹ lele ruẹ. Ya. U kere egbe na gha hẹn mwẹ na unu. Ẹghẹ mẹ na rẹn wẹ ẹmwẹ dan na khian kekọ nuẹn, u ya te mwẹ ikhuẹ keke vbe oko iran biẹ lele vberriọ. Erha ma khama mwẹ dẹ. Ghẹ, vbene I ghe wẹ na, wẹ a bẹ wẹ ne uwa rrie uwa. Rhunmwuda wẹ, iwinna ọbo na zẹ, ẹ i winna ọvbokhan vbene I ka ta ban. Ẹ i mwẹ egbe ọkhọ dia. Ha? Ẹ i mwẹ emwi esi vbe Osa vbe ẹdagbọn ẹdẹ ra. U miẹn wan ọkha na, a rrie owa. Uwa, u kere egbe ne ọ gba khẹ mwẹ emwi na. Ee? Erha uwa ya wa ta, ẹ dede guan rre vbe ẹvbo na. Ẹ, ọ lọghọ a, gbesu vbe kọn họ YouTube wẹ o, viọ ya da ma fo. Imẹ zẹsẹ ne ọmwa vbe mi na, izẹsẹ ne ọmwa vbe mi na. Wẹ rọ, dọ izan gua feel emwi ye ẹzẹ. Ẹ? Egbe uwa i miẹn uwa wẹ o, I sẹtin zẹ ọbo vbe ẹvbo na. E calling mẹ, wa wẹ I sẹtin wẹ. Ẹhẹn, ugbẹn iran lẹ, iran lẹ nẹ. Vbe mẹ khian lọ ghere, mẹ khian lọ guẹ to wẹ. Uwẹ a vbe lẹ vbe ẹvbo na. Wa wẹ, a wẹ o, wẹ, u kue ni zẹ ọbo na. Mẹ a khu wẹ, wẹ gia ma. Wẹ vbe a gba khẹ mẹ vbe asọn. A wa bu wa vbe ra mẹ wa. Ìdánuẹ, ìdánù ọ̀nà ṣàìbò. Ọkpa sinu ẹdẹ, ọkpa sinu ẹdẹ kẹ fọnọ to. Ọgbẹgbẹ ni moto soja. Ne ọ ma rẹn egbe ne werriẹ a bukun. Evba tota yi, ebu ebu na okhuo na miẹn vbe rriẹ, okhuo dọ mwẹ gue. Ne ọ ghe mwẹ ọ ghi dọn ikhian ni ya lovbiẹ uwa rre. Iye oye mwẹ ikhian ni ya lovbiẹ uwa rre. Ulovbiẹ sọrọ wẹ lovbiẹ uwa rre, wa ghọghọ yọ. Wa ghọghọ yọ wọn diba ẹre. Ọdọ ne ọ họn na gia tota ipalọ. Ọdọ ne ọ họn na gia la owa. Ọdọ ne ọ họn na gia gu okpia zẹ ota. Ọ wu lọ vbe uwa rre. Mẹ ọdafẹn mẹ gha tota ye owa, ọ họn gu wẹ wu wẹ dee. Ẹ u lọ kpokpo mwẹ ovbi mwẹ ne a ma ẹse. Mẹ ne ọ tota odaro iba ẹre, I na tota odi oko vbe owa ọdọ, mẹ gha lọ vbe uwa rre. A ma wu wẹ rre ogun wa dia vbe owa ọdọ na, etenant vbe owa ọdọ. Etenant wẹ khin vbe owa ọdọ na. A gha gbe. Rhunmwuda, owẹn ọ i da ladian. Ọ gha sa ni sẹlẹ vbe ẹdẹ ọna, eso a gbe iran nẹ, ekẹ ne u lẹ ye vbe owa na miẹn, uwẹ khian sẹ owa na ne imẹ. Rhunmwuda, te u do vba mwẹ, wa vbe sẹ mwẹ rae yọ wẹ. Uwẹ, emwi obọ wẹ guẹ ya o. Efian, ọ wa wẹ te I kpa vbe owa ọdafẹn irẹn rre. Uyinmwẹ uwẹ ma buan, ọdafẹn wẹ a rhie okhuo vbe ba wẹ. Ne uwu na do a si wan lẹga ba ẹre wa ye oko owa. Owa ọdafẹn mẹ mẹ wa ye na, te I khian die ya, I ke ebe ya ya tota yo. I gha lẹ si nẹ, a gha bẹghe ọmwẹ gha rrie otọ. Ẹ vbe rrie otọ. Uwẹ avbe a ghẹ egbe vbe ku owẹ. Wẹ. Owa ọdọ mwẹ ye o. Mẹ tota yọ nẹ gele o. Igiẹgbe ne ọ disa owa yi, odaro ẹre, odi oko a ma kha wọ ọdiọn mẹ yi. A ma wẹ ne a ya ru. I ka dele nẹ, I ka dele nẹ, I ka dele nẹ, ne ọ dagbọn yi. Emwi ne ọ ma sunu dẹ, ọ sunu vbe ẹguae mwẹ. Osusu ma ye ne imẹ nene ogie lo, ọ wi vbe ẹguae mwẹ. Ọ ya mwẹ dinna ẹguae ruẹ ẹdẹ nẹ na. Ogie mwa, a ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa ya tọlọ ẹe, u gha tọlọ ẹe vberriọ, ọ bolo. Ẹbibi rrọọ. Ogie mwa, ẹdẹ uwu ya rẹn. Ne Iziengbe, emwi ọkpa din na sunu vbe ẹguae imẹ, I ma ke nọ ke dee, I ma ke nọ rrie. Ọ khẹke I gha ke emwa sẹ owa, I miẹn iyẹn ne ọ ma na, de ne I khian Iziengbe ba nian. Ogie mwa, wẹ gha khian, rhunmwuda, a ma na khian okhian ne ẹ i vbe na khian, ebi yo. Iziengbe, Iziengbe, ọ sẹsẹ do ogie mwa, ẹbibi rrọọ. Ọ ma, I ya Iziengbe. Ya ru vbene u khare. Ọna emwi ya loke. A ye egbe khian. A ye egbe khian. I ka dele nẹ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Wa na bẹghe mwẹ a ha ẹe, ha? I ka khama wẹ, ẹ i gha bẹghe mwẹ ha, ra ne a guọ, ha? Emwi ne ọ gbae, ọmọ ẹre u khin mwẹ re, ovbi ọtẹn mwẹ, ovbi mwẹ nọ, ẹ i gha bẹghe mwẹ a ha. Khama wẹ, gu mwẹ khama wẹ, ke ẹdẹ nẹ na kpa, eke ne okọ na zẹ, ọ wẹ khian na vbe a zẹ. Levba sẹ evba, ẹghẹ gha sẹ nẹ, ọ ya do ma wẹ eke ne u ma rẹn ya vbe uwu ẹguae. Ma rẹn. Wẹ sẹ ye. Kọ vbe ye. Wẹ sẹ. Eha. Mẹ ye sa mẹ fo. Gẹgẹ, u ya bala mẹ ku egbe ne u rhie ra. Ọmọ nọ sa ibo. Ọkpa si nu ẹdẹ, ọkpa si nu ẹdẹ ghẹ bọnọ to. Azẹgbe, azẹgbe, ọmọ hẹn. Ladian zẹ vbe emwi ne ọ khian vbe ẹvbo na na. I do bẹghe wẹ I na wẹ ne I tuagbe yọ emwi ne bun arria. Irhiọ nọ, irhiọ nọ gie mwa. Ọ ya mwẹ do ladian. Wa ghi khian hẹ? Emwi ya ma, emwi ya ma. I khian ladian ya ghe emwi yọ. I bẹghe wẹ emwi ya ma. Wẹ sẹ gie mwa. Na vbe na miẹn ẹghẹ wẹ nẹdẹ nọ. Irhiọ nọ. Sokpan vbe okhian wa ma rẹn. But emwi ne ọ gba evba miẹn wẹ ugie uke mwa wa kpa, a rrie ore. Ọ ma gba hiehie. Ma mẹ ne obọ rre vbe Ma mẹ ne obọ rre ọrẹ ẹvbo na. Otọ ne obọ rre, a ka yo do yọ, eva kẹkẹ ne uwẹ vbe a rrie. Wẹ ne ugie wa kpa, a van rrie ọvbe ya, a rrie ọvbe ya, a guẹ emwi otọ emwi ne ọ ru ma vbe ẹvbo na. Ọ ma gba hiehie. Ọni sẹ, ọni sẹ, wa gia ru emwi ne vbe ra vbe ẹvbo na. Ogie mwa ladian, zẹ vbe ẹvbo khian lighi yọ obọ, yọ ogie ẹvbo na. Ya gualọ otọ ẹvbo ọvbu nẹ, ẹvbo na na mwẹ nẹdẹ. Ẹ ma. Ẹ rriọ. A wẹ iran fẹfẹfẹ sẹrriọ wẹ eni obọ rre ema do vbe ẹvbo na. Wẹ wo, ọka, mẹ ta na wẹ ye vbe wẹ. Wa tọ kpẹ, chief. Vbene uwẹ ta na, erha imẹ rhie obọ yi, 'cause ọ ma kẹkẹ na miẹn ogie mwa i tobọ, ẹ vbe ya ye obọ egbe, ye obọ egbe. Ọ vbe yo, ọ ma yo eni obọ rre wa ke Ọ na wa rhie ọyọ vbe. Wa si ẹre, ọ i nọ ru. Ogie mwa rhurhu. Uwẹ ọni a miẹn ogie mwa fo a. Ẹ ya ma vbe otọ yo. Na do si ẹzọ ne ima. Wa tọ kpẹ, chief. Eke ne I yo ni, ẹ i ke ne ma. Ọ ghẹ ọbo ni ghẹ ogie ọbo ghẹ Ebibierẹn. Ọ ghẹ Ebibierẹn yo. Ẹ i yo. Wa tọ ogie mwa. Uya ẹ. Ọtẹn mwẹ, Ọkaghele. Wa tọ kpẹ. Ne imẹ ta na, wo ye vbe orhu wẹ. Vbene uwẹ ta mẹ ta chief mwẹ. Rhunmwuda, ọ ma khẹke ne ogie mwa tobọ ẹre kpa rrie ore, ya gualọ emwi ne ọ lọghọ ẹvbo na. Ugbẹn na i vbe miẹn vberriọ nian. Ọ ghe ne obọ rre, a wẹ vbe ya miẹn ọẹn. Uga na ya ne obọ rre, Ebibierẹn, Ebibierẹn, ẹse ba ye. Awa. Ọma. Ebibierẹn ni, ọ wa rẹn ne ọ khẹke ne ọ ru. Ọ ye vbe ọkpa. Ẹ ne ọ kẹ ẹ ro. Ọma. Enobọ rre, ya wẹ ya miẹn, ọ kia kpa. Ọna emwi ya loke. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Emwi kherhe vbe ẹdẹrriọ, vbene ọ wa ya ni yẹn wẹ, maybe, okhuo na ru wẹ. Vbene ọdafẹn wẹ ya gbe uẹ, ya wẹ kpolo, da wẹ wa kpolo iyoko wa ẹ. Vbene u ya miẹn evbare, u gua, u le otọ, u vbe ghe obọ wẹ, u mẹ te vbe da mẹ ne u vbe sa wọn. A ma miẹn emwi ọkpa ne ọ ma rhie unu kan. Wa i te wẹ ne ọ ta. Wa i te wẹ ne ọ ta. Wẹ bẹghe egbe imẹ na wẹ ghẹ ẹse. Ọ khe emwi ne a ma ye vbe uwẹ na, egbe imẹ na. Wẹ miẹn a ma vbe egbe imẹ na. Obọ vba ọkpa mẹ bẹghe, ma rẹn dọ rre. Vbene irẹn ya gha tama uwẹ wẹ te ọ wa ya mwẹ kpolo otọ, kpolo, kpolo da wo wa kpolo iyoko wa. Ọ khẹke ne a ma rrọọ nian. Iran ma bẹghe mwẹ o, imẹ wa rhie uhunmwu lẹ, vbene ọ wa ya ni yẹn wẹ ma khuo ni yẹ. Ekhu wẹ vbe a mu imẹ isẹ rhunmwuda, vbene ọ wa ya ta, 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 I na wẹ, ah, okhuo na, ẹ te ye vberrian, but ma gu mwẹ ta yi rhunmwuda, ya do guan ye ọba nian, erriọ miẹn ọ do yi iyẹn gbẹgbẹ mwẹ owa. Ẹ na fẹko gu unu mwẹ o. Wa wẹ ẹse. U lẹ, u yayi iran ma bẹghe wẹ. Ọ na ya mwẹ wẹ mwẹ wẹ, wẹ mwẹ wẹ gbe fan gẹ. And emwi ọkpa vbe nọ, I vbe bẹghe vbe ọ tie okhuo ọkpa ne ọ khian ọta piapia. Ọmwa na vbe mu mwẹ rhunmwuda, I ma rẹn de te ọ rhie ye evbare o. Ọni nọ nian wẹ ne I gha mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Uwẹ sẹ vbe mwẹ fan gẹ, dọmwa ne imẹ a ya gie uwẹ ye ẹrrẹ ẹvbo na. Ọta piapia ni nọ dẹ ni. Ọ ma ghi bọ wọn ya mẹ, ọ ghi zọ ye evbare. Mẹ nọ, I wan muẹn. Evba ọghẹ, iye. U ma miẹn ghẹ, ọ kpolo emuẹmuẹn lele. Ọ gha wa wan mẹ ni, emwi ne ọ i rhie zọ yọ na rriọ. Ke irẹn ke ọdọ iran i lala wan wo. Lare ne u gu mwẹ rhie igho ne ọ ya la moto. Ah. Ẹ o. Fine girl. Ẹ ghi rre do adẹgbe vbe do tọ vbe vberriọ vbe nu. La ọtẹn mwẹ mu. Owẹ wo wẹ khia mwẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Owẹ na rre khia wẹ kẹkan, u ye ẹ ti vbe do a gu mwẹ guan vbe ya. Ẹdọ vbe ya yere, wẹ wọ so wẹ nọ rọ ẹ, owẹ khia, owẹ khia mwẹ kan, iye ya ẹru lẹ, iye ya ẹru emwi. Iye wẹ. Fine girl. Ẹmwẹ o. Une rẹ ghi gbu, ọ te wa de mu wẹ na. Ayegbe khian, ayegbe khian, ikadẹlẹ nẹ, ikadẹlẹ nẹ, ikadẹlẹ nẹ, ne ọ dagbọn yi. Igbin ne ezuku ne okan ko, ezuku ne okan na mu gbo ya to. Idanuẹn, idanuẹn ọmọ na sa ibo. Ọmọ, wẹ ya vbe owa wẹ ne ovbi enogie, ovbi enogie, ọ ma vbe a mu wẹ, iran gbuẹ vbe owa. Ogbe ma gia wa. I ovbi enogie, ọvbokhan enogie, ọtiọnrẹn ẹ i khin. Eye. Ọtiọnrẹn ọvbokhan enogie ọ biẹ mwẹ. Eye. Vbene u ta na? Ii, mẹ a ovbi enogie, I mu egbe vbenian na, I ye egbe ukpọn na. Emwi ne ọ khẹke mẹ ye viẹ evba ye egbe, I ya vba ye ovba rre. Eyosa, I ta ovbi enogie hin. Ah, okhuo ni ma gbe, ọ ji ne yuẹ. A ye miẹn egbe okhuo ni vbe Ẹdo. Okhuo ni wa ma, okhuo ni wa ma. Erriọ enogie vbe ye, enogie wa vbe ma ghe obọ ẹre. Sokpan ukpa nọ, ọ ghe ovbi ẹre ne ọ rre ọghoko. Ọ te vbe ka ma da mwẹ o. I ma emwi ne I wa ru ẹre vbe asọkpa na. Ẹ ghi gu mẹ wan mẹ, ẹ gu mẹ rhie ukpu ye otọ. Ya wa gu egbọn wa van kpan. Ya wa, ọ wa ru mẹ kpaka, kpaka, kpaka. Ya wa gu egbọn wa van mu mwẹ. Ẹ gu mẹ wan mẹ, ẹ gu mẹ rhie ukpu ye otọ. A tọ gie wọn uhunmwu ma yo. Ma te gie wọn rhọkpa. Wẹ yayi. Ọ ma gie wọn rhọkpa. U te ye vbe oni, wẹ i si ẹre na wa kpakan wẹ yo, kpakan wẹ rre. Eh? Ma o. Si odọ ni ẹ, ẹ koko. Emwi ne imẹ a ru, ọ rre imẹ orhiọn. Vbene irẹn na wẹ egbe ọ khin mẹ, ẹguae ni, ẹ vbe gu yẹn. Vbe ẹwaẹn yọ sẹ mwẹ, vbe ẹwaẹn. Wẹ zin egbe wa rre. Ọ ma na wa rrie owa. Bye bye. Okay. Ẹbibiẹ rẹ. Ọ ma nian, a i sobọ ye Enogie. Wẹ wo, lare. Ọmọ, ugbẹn wa miẹn nian wẹ, akakan gban khẹ iran ya rọ nian. Iran vbe iran rhie obọ ye emwi ne imẹ khare, mẹ ne ẹbibiẹ rẹ ne ọ ka sẹ owa khẹ ne ọ yan gbo. Ọmọ, do yo khian na mẹ, do khian rhunmwuda ghẹ, ovbi ẹvbo gha rrie, ovbi ẹvbo ọ da. Ẹyẹn gha lẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ, ọmọmọ gha lẹ, ọmọwẹ gha lẹ. A khian, I gie vbe. Yau! Ẹmwata nọ, emwa ru ne ọmwa, a ru ne ọmwa. Wa si mwẹ vẹ ẹbibiẹ rẹ. Ọna emwi ya loke. Ọmwa kọ ọmwa ne ọ ghi la ẹguae Ogiemwa, ọ na do do soso ma rre, ọmwa ni, oghian ọba ẹre nọ. Iyeke ọnii, ẹbọ mwẹ khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ ọmwa ne ọ rhie ẹre, ọ ma rhie ẹkpa yan ẹvbo na rre. Sokpan ọkpa nọ, ọ zọ ẹvbo iro ne ọ ya rhie ẹre yan ẹvbo na rre. I gha ho ne a gie uhunmwu na khama Ọkaghele. Ne iran suẹn gha khọ de vbe ẹvbo na, ka asọn kevbe avan. Rhunmwuda wẹẹ, ọmwa ne ọ rhie ẹre, ọ zọ ẹvbo iro wẹẹ asọn kẹ ẹre. Kọmwa kọmwa ne iran rhirhi mu, ne ọ kpa vbe ẹvbo na rre, a ghi muẹn, a ghi zaza ẹre. Sẹ hia fẹ, ọmwa ne ọ din, ọ na do la ẹguae Ogiemwa, ọ na do rhie ososo ma ye, vbene I ka tama ẹre wẹẹ oghian ọba nọ. A gha mu ọmwa nii, a khian kpe ma fẹ ẹvbo na. Ke irẹn ke ẹgbẹe ọre, ke emwi ọkọ ne iran mwẹ, a i gie ẹre vbe ugbo. Emwi rri iran mwẹ, a i kpe ma fẹ iran vbe ẹvbo na. Rhunmwuda wẹẹ ẹvbo na, egbe emwa vberriọ ma keke ne iran gu Ogiemwa rrọọ. Ne ọ bọrọ wẹ ẹse, ma miẹn uhunmwu rre na, ne ọ ma nọ. Vbene u ya tama, ya tie Ọkaghele, igbama ya fẹfẹfẹ ne ọ khẹke, ne ọ viọ iran na miẹn gha họ de vbe ẹvbo na, ne a rhirhi miẹn. Àwa nọba, àwa nọba, àwa ne erha ikpao, uwu nọ ghẹ ghi kọba ye dakẹn o. Iye gha ye egbe khian, gha ye egbe khian o, gha ye egbe khian o. Ẹbọ gha fugbe. Tama ima. Iya ye mose. Ẹ ne baby na wa sunu iya na. Vberriọ na, ọ wẹ. Iyo! Miẹn agbọn. Lare do rhie lọ mwẹ sẹ. Okay. Ọna ga viọ iba na. La ọgua ima guan gbọ sa yọ ma khian. Uwẹ gbẹ ta. Danmwẹ ọwẹ, ọwẹ khian mwẹ. Wẹ mi ne ebo street light. Ọ wa viọ egbe kua. Eya wa shine. Ima na de touch ye obọ na, a ya bẹghe otọ. Hai! Olodia de otọ. Ka bẹghe. Hell! Ma miẹn vbene ẹghẹ wa sẹ na, ma miẹn avbe guest ne irẹn wa mu egbe. Ne ọ mu trouser ye ukpo ni sẹ ọ mu jọ. Ne ọ je emwi na na bẹghe wọn ọ jọ. Vbe ma na vbe guest ke mẹ yọ wa. Mẹ ta na wẹ. Una miẹn na. Wẹ mi nọ sẹ na giẹ. Dia vbe te mẹ vbe do, ẹdẹ ne imẹ ye do. E ta nian nọ ya rẹn ni. U bẹghe emwi ne I bẹghe na. Hey! Amen. Oko gha tọ kpẹre. Na i je na rhọkpa, I ya gba egbe nẹ o. Na je na gba egbe nẹ. Eo, ọ ye mwẹ wẹ wa rẹn emwi ya fẹ ne ọ i sunu vbe ẹvbo na. Emwi ughughan na ghi miẹn vbe ẹvbo na. Vbene iran do ya yẹnyẹn mu ibiẹka, mu iyekpa ka mu ibiẹka vbe ẹvbo na. A wa sẹ ne ọ ma miẹn egbe ẹrọ. Ọna zẹ ne I na khama erha mwẹ wẹẹ, ne ọ ru yo fi werriẹ. Ikpa yi ne ọ yi ye otọ, ne ọ kan mwẹ a kpe ma khuẹ, ọmwa ne ọ rhie emwi na na ni mwẹ gua. Ne ọ fi ẹvbo rriẹ kha wẹẹ a ru izọ ẹre ne ọmwa ni, vbene ọmwa ni a na ladian. Mẹ tama uwẹ, ra wa ya mwẹ ẹvbo na wẹẹ, a wa biẹ ọmwẹ biẹ ẹbo, a biẹ ọmwẹ biẹ ẹbo, a biẹ ọmwẹ biẹ ẹbo. Vbe imẹ dee, I rhie ekhọe mwẹ obọ na rhie oko vbe obọ na. Sokpan, I ju ukpẹn bọ kẹkan, sokpan, irun emwa ni ye kpọ obọ bo. Vbe ẹvbo na, irun emwa ni ye kpọ obọ bo. Ya, mẹ ne wẹ hia ye gua ru nẹ. Emwi hiri, ọmọ obọ ọkpa ne ọ rhie oko wi ma wi emwi vbe odọ vbe sẹ Saviour. Ọbo ni a gian bibi ẹre nọ, ọ ghi to. Ọbo ni ọ ghi wegbe. Ẹvbo ya wa mu ẹn, evba ni, ẹ i khuẹ do ya wa yo, ya ru emwi. I na wa ogieva wẹ, ọ na ni yẹn wẹ, vbe ke irẹn ke ọbo ni, iran na koko a ni yẹn wẹ. Mẹ nọ nian, mẹ rre uwu owa, I na danmwehọ, wẹ wẹ iyoko wi ma vbe rinmwian, ẹ ọ ye. Ọ na wẹ ne irẹn khian gbuẹ o, ne irẹn khian wọ na o, ọ wẹ ne obọ rhie emwi ne irẹn o, ne irẹn rhie yu ẹvbo ẹre o, ọ wẹ u ma gie egbe ọ khian vbe owa ọdọ, ọ ma miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ye unu kẹn, ọ wẹ irẹn khian si emwẹmwẹ yu ẹgbe, ọ wẹ ne obọ wa wẹ ne uwa wẹ mwẹ wu ne uwa fi obọ yu ẹre lalọ khian. Otiti. Ukpo ni na wa rọ kuọ mwẹ. Imẹ te kuọ. Wẹ sẹ vbe otiti na zẹ egbe nuẹn ta fo. I ma mwẹ emwi ne I wẹ. Akuerha kuiri, uwẹ ya tan mwẹ mu. Emwikemwi ne ọ rhirhi yọghọ obọ ba ya mwamwa. Ọ vbe khua gbe, ọ ma mẹ ti mu, ọ vbe tie enu iran ne ọ gha gba muẹn. Ọ ya gba koko muẹn. Obiẹn yan mwẹ emwi ne ọ kele gbe yan. Iye, I wẹ ne I do tama wẹ o. Kele gbe egui. I wẹ ne I do tama wẹ. Ne I miẹn na emwi ne ẹgbokho khian vbe mwẹ gia fian ma fian. Ẹmẹ ti gu mwẹ vberriọ. Ọ do vba mwẹ, ọ vbe kpa. Sẹ emwi a ye wa na. Ma vberriọ. Emwi ne ọ rhirhi ru. Igho ne ọ ru dọghe obọ ni, enu ukpọn ma na gba ẹkun nẹ, ya ẹdẹ ukpọn ye ẹkun ẹn. Ọ ma vberriọ. Iye, ya do so owa ne u la wo, zẹ giẹ rhie imoto mẹ ni kpa nẹ do vba mwẹ. Ẹdẹ ne wa were gbere rhie nọ. Iya, ye rriọ rhie igho mẹ, wẹ wo wẹ khia mwẹ nian. Wẹ, ọ ma kẹ mẹ a so owa vbe mwẹ. Wa do a tọvbe tọvbe ma mwẹ ne ya rhie inu. Ọ ma vberriọ. Ẹdẹ ne wa were gbe miẹn vbe ọ gu mwẹ. Ọ ma vberriọ. Ọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ ye. Wa ko. Okay, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ne ogie wẹ do khama ruẹ, ọghe emwa ma wu de na khẹ vbe ẹvbo na na. Emwa mwẹ emwa ma ni ya, emwa ma ye otọ nẹ. Evbi hia na ya khọ de ya, emwa ma ya rre otọ nẹ. Ya fi egbe ada ya na lalẹ ẹvbo na, ibiẹka ni ya winna ya, emwa mwẹ emwa ma rẹn nẹ. So, ẹ gha dee ne I do tama ọghe emwa tọ kpẹ. Enikaro khian ya wọ obọ. Isẹ baba, isẹ. Vbene u vbe ya mu egbe, wẹ ne u gu ima dọlọ ẹvbo na yi. Enogie atọkpẹ. Isẹ. Vbene uwa ya ta ẹmwẹ na ne ọ rre otọ na, ẹko ẹdẹ rre ne mwẹ yọ. Vbene ma wa rẹn wẹ ọmwa ne ọ rhie emwi ni vbe ẹvbo na, ọ rẹn wẹ ọ rẹn ovbi ne ọ mu irẹn, a wẹ egbe yan khọe. Egbe ọmwa vberriọ, ẹ rhie egbe emwi vberriọ ladian, ẹ si rhie egbe ladian. Emwi ne ima te a ta na, a wẹ egbe ọmwa vberriọ, izọ na a ya rẹ vbe a miẹn egbe vberriọ. Ọ fo na na miẹn wẹ egbe ọmwa vberriọ ye ẹtin ya fẹ ya rhie egbe emwi ni ladian. Vbene a wa ta na na yan khọe na, mẹ ma yayi wẹ a miẹn otọ vbenian. Ẹ, wẹ, ma ta na yan, zẹ ni wa, ọ ma de yọ nian. Wẹ na mimi, a khian wẹ. Prince, a khian wẹ, a rrie owa, ọ sẹ mọ khin. Sokpan na mu ẹre khin, na mu ẹre a die na. A rrie owa. A rrie owa. Ogie mwa tọ. Ogie mwa. Ire. Emwi vbe ne ọkpọlọ khian wi ẹvbo na nian. Wẹ na khin na. Vbene a guan na, ọmwa ni ne ọ do osusu ma ye rhie vbe ẹguae ruẹ. Ọ vbe zẹ ẹvbo iro nẹ wẹ iran vbe wo oku ọvbe. Sokpan ọkpa nọ, enikaro vbiẹ. Àwa wọ yẹ pé. Isọfurọ yọ nẹ vbe ẹguae mwẹ vbe odọ. Ẹ ti sọ, ẹ ti sọ. Ọna emwi ne ẹtin mwẹ ọkpa sẹ, ọ ya mwẹ ya dinẹ ẹguae ogie mwa. Ọ re na do tie ogie mwa wẹ, ogie mwa, u lele mwẹ a rrie ẹgun mwẹ vbe odọ. Kẹkẹ vbe ọ kha mwẹ. Ma ha ya ku ẹtin kugbe, ọ ya gu nọ khin vẹ. Adeghẹ, emwi a la wẹ na, emwi nọ ma ghi lọghọ, ma ghi lọghọ, ẹlọghe ha gha lo. Iyo, a ye egbe khian o. Iyo, A ye egbe khian. I gha rrie guọ, I gha rrie guọ, I gha rrie guọ o. Ma miẹn giri yo iye mwẹ. Mọ mwẹ gha ban, ọ miẹn ke na dọlọ mwẹ rọn o. I gha gha rrie ẹvbo, a gha rrie ẹvbo, ma gha mu egbe ẹse. Rhunmwuda ẹvbo ghe na lagberra o. Oko, iyọkpa kpẹ rọ ni vbe unu agbazẹ. I gha ho ne u ye ẹtin ne u mwẹ vbe ẹguae na, ya gu enogie guan. Na kpurhu kha wẹ, kọmwakọmwa ne ọ duọ nẹ emwi rrie. A gha fian ẹguae na ye eva na mu obọ ọkpa nẹ. Mẹ yayi ghe vberriọ ne ọ khin gha rriọ na emwi I ladian. Ma miẹn ne u ta rre na ka. Ẹ i fan, ẹ i gie izegbe vbe yan vbe oko. Wẹ ne I khama erha mwẹ wẹẹ, ne ọ ho iyo fi werriẹ. A miẹn ọmwa ne ọ khian rhie egbe vberriọ ladian, vbene ọ na rẹn nẹ wẹẹ, uwu ọ ye kẹ. A miẹn ọmwa ne ọ rhie egbe vberriọ ladian. Vbene u ta na, ya ya, uwẹ erha mwẹ. Gha wo wo, wa rhọ ọkpa na a tama gha gbe ua, emwi ne iran gu ọ gele ladian. Wa tọ kpẹ oko. Wẹ dẹrriọ iran vbe si owu wẹ, ọmwa ne ọ do gha rri ra, ọ vbe dẹrriọ egbe gbe. Sokpan ne obọ rre na do kha mwẹ yọ. Ne obọ rre kha mwẹ yọ nẹ, ẹdẹ egbe sunu, evba ni kpa, I wa miẹn ọmwa ne ọ wẹ, ẹgiẹgiẹ ne ọ ye owẹn muẹn. Heo, udazi wẹ si ru. Iye, de ne ọ sẹ uwa ghọghọ ivbo na? Ya. Ọ na ma sẹ ra ghọghọ yi. Ba miẹn otọ, a miẹn otọ emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo. Iji ne erha mwẹ wa yi ni wẹ, ẹdẹ ne a miẹn ne ọ wẹ ọmwa ne ọ rhie emwi ni, erriọ awọ na, erriọ awọ na, iji ni. A miẹn otọ ọmwa ne ọ rhie emwi ni. Wa vbe kọ o. Ẹ o, egbe na ya wa wẹ mẹ. Uwẹ na guan ẹvbo nian na. Nọ mwẹ. Uwa kha uwu wọ rrie. Wa ta uwu wọ rrie, ẹ wa na ye vbọ. Da na miẹn ghi mọ rrie, vba la miẹn. Ah! Ọkọ. Ọna emwi ya loke. Avbe awọ na, wa rẹn wẹ ghẹ, awọ na, a mu emwi la, iba ogie mwa. Then uwẹ na guan vberriọ mẹ, wẹ awọ nẹ. Ẹ na wẹ wẹ erriọ oyiya ye owa, erriọ avbe oyiya ye owa. Sẹ hia, ma vbe ta ẹvbo na sẹ wẹ, ọ okpia ne okhuo nọ, ne ọ ghi la iye ẹvbo na ye ima obọ. Ọ gha wu. Ọ rhie egbe ma. Ọ rhie egbe ma. Ọ rhie egbe ma. Ẹ ma ta ẹvbo na. Ẹ wẹ ghẹ, ẹ ghẹ ọ wu. Wa te wa si aigẹ na gbe odọ. Okay, no, na we no be so. Chief Okeke na wa bo ya so ẹ. Rhunmwuda, oji na ma gi ma miẹn vbe ẹvbo na kẹdẹ rriọ a dee. Ma ẹ ye, a mu emwi la ẹguae na. Ẹ ka vbe ta nẹ. Ẹ, okay, ma mudia na ka wẹ na vbe wọn. Ma do vbe mẹ, na le. Wa wẹ, wa ke mo pa. Hey! A wẹ mi na, ọna vbe ogie wa. Iye nọ. Iye. Iye nọ. Iye. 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 Ogie mwa. Ogie mwa. Iye. Uwa kha uwu wọ rrie. Wa ta uwu wọ rrie, ẹ wa na ye vbọ. Da na miẹn ghi mọ rrie, vba la miẹn. Ah! Ọkọ. Iya ina, iya vbọ nẹ ne kherhe. Ọ zẹ kpẹ wa mọ. Hai. Fine girl. Uwa rre dian? Ah ah, I tua guy nian. Wẹ ku ẹre ne ọ sunu na. Vbọ i vbe sunu? Ovbi enogie. Iran gbe ẹre wa. Iran gbe ẹre wa. Emwi ne a gualọ ne ekporriọ a dee vbe ẹvbo na, ovbi enogie ọ do ẹre. Eh, ọ ye na wa. Iran gbe ẹre wa. Imẹ na ye rhie mudia, imẹ broadcast ẹre. Lao, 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 wa lare. Gu mwẹ a ghi guy na, ọ zẹ kpẹ wa gu mwẹ a mọ. Ye ka. De, de, de. O, mudia ye ma, mudia ye ma. Fine girl. Uwẹ na wa tulẹ mu kpa rẹ. Wa vbe dian. Ugbin. Rhie ọpia sotọ ne u gu mwẹ gu wẹ guan. Ghẹ, de iyẹn rẹ wa vbe do na mwa, ẹko wa gberra, wa bẹti iwinna na. Iyẹn rẹ, ọni rhie ma wẹ te uwa ya vbe khian ọmọ oghe fi ẹvbo. Rhie ọpia sotọ. Gọe, so wẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Vbene I gu wẹ guan na nian, ovbi enogie, ọ gbe isan ye ẹvbo. Iya, ọ gha gbe isan ye ẹvbo, mẹ ọ nọ nene isan. Ọ ka wẹ ne ọ wi vbe ẹghẹ nii, iran wẹ ne ọ wi, ẹwe ne ọ wi, ọkhọkhọ ne ọ wi. Ẹdẹ ne iran wa mu ovbi enogie, obọ ẹre, iran na wa miẹn ya. Kọdọ, ma ya obeghe fan ẹgẹ, wa lọghọ na, do sẹ mwẹ skin. Wẹ rhie ọpia sotọ ne u gia khian, gia khian, do khian. Ọna emwi ya loke. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Ivbare, I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. Ne ọ dagbọn yi. Ọmọ gie mwa. Ọmọ, vbe na kha re. Ọna ye emwa gie mwa. Ọna ye emwa gie mwa. Vbene a vbe ya ha. Iyi ne ọ rre otọ nọ. Wa kẹkẹ na lele iyi ne ọ rre otọ gie mwa. Arria vbe ru dẹgbe ye gie mwa biẹ ọmọ dan yeye. Esi a ru wọn ne dọtọ tobọ. Emwi ọkpa ni miẹn vbe ọ gie mwa. Ena ya fẹ ọviẹn gualọ idagbo. Ọviẹn gualọ idagbo. Sẹ ya. Emwi du nọ suẹ khian. Emwi du nọ suẹ khian. Ma vbe tie na. Ugbẹn wa kpe ga vbe ẹvbo. Na ima. Gele nọ, asagbọn rrie ọba ghodo wa ke rriẹ rre. Iye, Ayegbe khian, iwẹ mwẹ o, wa la ọghu. Ẹ ghi sẹ o, ẹbọ gha gbọrria vbe oko. Isẹ, isẹ o, ẹbọ gha gbọrria vbe oko. Ẹdidi rẹ. Ania! Owa ne imẹ wan ye, ọ ma khẹke ne ẹwe ne ọ mwẹ egbe a rhirhi. Ẹbibi rẹ. Egusi kpakpa ne ovbi ẹre ziyọn. Ẹre ọ bo ne ọ kpe ne uzo, ẹre ọ kpe ne ẹruẹ. Ọmọ na, ọmọ na, ọ ma gie promise gbe ebo ne yan. Ọvbokhan. Ẹbibi rẹ. Ovbi ọkhan kherhe, u dia ko ne u ye ya, ẹn? Ọna ẹmwẹ mwẹ na gele ya gbe itan wẹẹ, ologbo rre owa, owa i khian ọghofẹn. Sokpan ẹguae mwẹ na, ẹ ne ovbi ọkhan kherhe na zẹ ugbẹgbẹ. Ọna emwi ya loke. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Ivbare, I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. Ẹ do te vbe tama mwẹ. Wa rhọkpa dede. Wa ọghọ wa rhie mwẹ lẹ ẹvbo na ya mwẹ na ije o. Maggi. Imẹ Maggi, wa tie mwẹ ba. Wa ghọghọ nian. Erha rhie wẹ kpe ifuẹn, ọ rhie wẹ lele ẹvbo khian. Ọ khian vbe wẹ ne ọ sẹ, ọ na rhie wẹ ne ọ ka gele, wẹ ne ọ ka gele gha ma ruẹ ẹvbo. Emwi bun ne ọ ma ruẹ ẹre, emwi bun ne ọ ma ruẹ ẹre, gu mwẹ tama wẹ. Ọ ka gele gha kpa ẹko fi obọ, ẹ ta wẹ rre ẹvbo na. Mẹ guan wẹ na giẹ. Ọni na giẹ. I gie ruẹ kua, ọ ka gele mu ẹko ne imẹ. Ao, mẹ ne ọ je school ladian, a whole graduate, wa khama mwẹ ọ ka gele, ọ do mu ẹko ne imẹ vbe igue. Khian unu wẹ. Khian unu ne u ya ta ẹmwẹ dan ni. Ya khian ẹban, a whole graduate. A je school ya mwẹ wan. A je school ya mwẹ wan. Wẹ tama mwẹ ẹko ne u ma rẹn. Ẹvbo na, ma lọ aba. Ẹvbo na, ma lọ aba. Do oghe ne uwa wẹ vbe school dọ ni, erha khian do ya wẹ vbe dia. Wẹ ma lọ aba. And ọ ka gele ne uwẹ wa ha na nian. Eveva biẹ ẹvbo, iran biẹ ẹvbo niẹn, eveva. Gu nuẹn, ekhue mu wẹ, u ta wẹ isẹn ẹvbo na ọ gue wẹ, isẹn igue ọ gue wẹ, and you are very proud of it. Ekhue mu wẹ. Isẹn igue dọ gue mwẹ. Wẹ ma mẹ odẹ vbe ẹvbo na, ẹvbo ne imẹ da yi kankankan. Ikadẹle nẹ, ikadẹle nẹ, ne ọ da agbọn yi. Ibi ne sukunu kan ko. A gia ukpe emwi rhọkpa. Mudia ghẹ mwẹ nian. Ida ne orhiọnmwọ ne Osaibọ. Ọ gba sinu ẹdẹ, ọ gba sinu ẹdẹ ghẹ bọ nọ to. Azẹgbe, azẹgbe o, loko ma hẹn. Iye, a ye egbe khian, a ye egbe rrie o, ghẹ bọ nọ to. Kọmakọma ne ọ miẹn osusu ma ye, ọghe Enogie, ọghe Enogie ne ọ gu ivbi ẹkpo rriọ, ghẹ ne ọ khin, ọghe do, ọghe Enogie o, yẹn do ne ke ya ẹvbo na o. Na tama na ma họn. Ẹvbo, edian, ighele, igbama, enọbọrre, ọ te sẹ vberriọ. Wẹ kọmakọma ne ọ miẹn osusu ma ye, ọghe Enogie ne ọ gu ivbi ẹkpo rriọ, ghẹ ne ọ khin, a mu egie na o, yẹn do rhie egie ya ẹvbo na o. Na tama na ma họn. Ẹvbo. Iye ghe mwẹ. Ne imẹ vbe hẹn mwẹ wẹ dẹdẹ. Ẹmwẹ vbe rre otọ na ma vbe rẹn. Wẹ ghi zẹ yin otọ ne egbe mwẹ. Erriọ nọ. Aje, ọ vbe mwẹ ọkpa ni te mianmian. Ogieva wẹ rre owa. Ọrekọ na ni yẹn odọ wẹ yẹn ya egbe iyẹn na na. Ota nodẹ, I na do vba ogieva wẹ vbe ẹzẹ, vbe ọ wa ban nuan. Irẹn ban nuan. I na wa unu, eni wẹ na wa de vbe unu ẹn. Eni wẹ na wa de vbe unu ẹn. Ọ gha mu ẹbọ gbe mwẹ. Gu mwẹ guan. Ọ wa ban nuan vbe. Ogieva mwẹ. Adiesan. Ovbi ẹre. Kọ Ogieva. Na wu vbe odọ ni ẹdẹ. Ogieva mwẹ. Wa na bọ ẹvbo unu. Ẹhẹn, vbe imẹ emwi ne u ta desi. Gu mwẹ guan. Vbọ nian hin? Ne ima ta debọ, wẹ ogieva mwẹ ba nuan vbe ẹzẹ ne odọ gha mu ẹbọ gbe mwẹ. Funa. Erriọ uye. Erriọ iran wa ta ghe ye. Iyẹn ovbi ẹmwẹ kherhe o. Lare, lare ovbi o. Ne ẹmwẹ rre sẹ uko rhie ye ọrhu. Ma te ẹmwẹ nọkpa. Ah, ah. Eya o, o ye mwẹ. Ẹhẹ. O ye mwẹ ni ye. I, wẹ i do tama mwẹ nẹ. U vbe kpa, u vbe do tama ogieva ẹn. Ẹ, imẹ mwẹ. Vbene uwẹ wa ka mwa sẹ na, wẹ wa yayi uwẹ a te wa si ẹzọ ni ma vbe ogieva imẹ. Uhunmwu wẹ wẹ a ya muẹn. Ẹzọ ni ne u rhirhi mwamwa ni, uhunmwu wa ya muẹn. Wa miẹn. Tama nu mi na, u ma ti guọnmwẹ mwẹ rre evba. Uwẹ i do ta do tama mwẹ, wẹ vbe kpa, u vbe do tama ogieva mwẹ. Nene owẹ ma khian wẹ ru mwẹ khian. Oghe ya wẹ esan mwẹ. Efẹn oghe, oghe ọ gbuẹ. Iye rẹ do tama wẹ. Wẹ nọ do ta, ọ wu do ta piapia vbe ẹki uwu a ya rrie ọta piapia na. Wẹ ma dẹ. Ena gba ibe. Emẹ wa, imo fẹ owa. Imo fẹ owa. A ye egbe khian, a ye egbe khian. Ivbare, I ka dele nẹ, I ka dele nẹ, I ka dele nẹ, ne ọ da agbọn yi. Igbin ne ezuku ne ogan ko, ezuku ne ogan na mu gbo ya to. I da nuẹn, I da ne orhiọnmwọ ne Osaibọ. Ọ gba sinu ẹdẹ, ọ gba sinu ẹdẹ ghẹ bọ nọ to. Azẹgbe, azẹgbe, loko ma hẹn. Iye, a ye egbe khian, a ye egbe rrie o, ghẹ bọ nọ to. Ẹghẹ odin nọ, ọ vbe la, irẹn ziengbe, ziengbe ko. Maggie, Maggie! Maggie wa. Iye, ugun ghi nọ, ugun nọ, ọ vbe irẹn yẹn o. Yẹn yẹn o. Ọyẹ, ọyẹ, ọkọ gbẹn nọ ma, a jẹ ma mu wẹ. Ọkọ, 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 ọyẹ, ọmọ tẹmẹ. Aye, aye na mu wẹ. Wa tie ẹbọ, tie ẹbọ, yẹnyẹn mu mwẹ o. Vbe ẹvbo na, dọnọ yẹnyẹn mu wẹ. A yẹnyẹn mu wẹ. Oyẹnyẹn mu mwẹ ijọ. Maggie. Yẹnyẹn mu mwẹ. Iye mwẹ. Yẹnyẹn mu mwẹ. Okay. Ọtẹn mwẹ o. Ọvbokhan ne uwẹ ru ra ne baba wẹ lọghe uwẹ na. Ye Maggie o, ye Maggie o. Wẹ ne wa da vbe rre ne ọ gha da ke school rre. I ta na wẹ, ọvbokhan ne baba ru, ọ ma i lọghe iyẹn tobọ iyẹn, ọ lọghọ. Ọvbokhan ne ọ lọtọ ru, ọ ma lọghe iyẹn tobọ iyẹn, ọ lọghọ. I na wẹ, te ẹko a lu ẹwaẹn, ne a na miẹn wẹ, e baba na, eni ni bun gua obọ wẹ. Mẹ ne okpia kẹkẹ ne ọ rhie obọ ẹre, ẹ o, wẹ ne okhuo, uwu a rhie obọ ẹre. E Maggie, e Maggie, e Maggie, e Maggie ne ọ fua ukhun. Wọ ma gbọn ma, wọ ma gbọn yeye. Emwi nọ ma ghi lọghọ, ma ghi lọghọ, ẹ lọghe ha gha lo. Iyo, a ye egbe khian o. Aye, I gele miẹn emwi ne I wẹ a tama wẹ. Kẹkẹ ne I wa ya vbiẹ, ya rre emwi na, I wa gha vbe okhian ne ogie. Udazi wẹ sẹ o, ọ bi toma wẹ sẹ. Mẹ vbe mu ẹvbo orhiọn wẹ ẹdẹ ọkpa ne I gha re ne ogie ẹvbo na. Wa na biẹ mwẹ ẹre. Emwi na. Wa ya wẹ. Mẹ ọ ka gele ẹvbo. Emwi eso rrọọ ne ọ wi vbe ẹvbo ra ne a gualọ khian na. Ekhi mẹ khama imẹ wẹ imẹ a miẹn ọnii emwi. And a ta wẹ kọmwakọmwa ne ọ miẹn ọnii emwi, ọ do a re ne ogie. Wa wa miẹn, ya wa rẹn mwẹ wẹ. Kevbe akpa nian, mẹ ya gualọ ọnii emwi. Wẹ vbe gu imẹ a gba okotọ o. Ẹ o, ye ma wẹ ne uwẹ gualọ. Mẹ ma wẹ ne uwẹ gualọ, wa khian wa gbọnọ gbọnọ. Wa dẹghe vbe uwa wẹ ti mẹ ni. Vbene ọ wa tọn ni. Amogie. Gele nọ o, a ye egbe khian. Emwi nọ ma ghi lọghọ, ma ghi lọghọ, ẹ lọghe ha gha lo. Iyo, a ye egbe khian o. Iyo, a ye egbe khian. I gha ye guọ, I gha ye guọ, I gha ye guọ o. Wa tọ. Vbe ya ma. Erha mwẹ ne uwa gba lẹ wele tọ, ọ gie mwẹ uhunmwu do gie wẹ. Ọ wẹ de emwi ne ọ zẹ ne u ma na ye miẹn ọ ka gele do fi banbanna. Mẹ te mẹ wa mobọ zozo vberriọ. Ne a wẹ ima jo, ọ ya mwẹ ya die emwa na na. Mẹ te je gbun, avbe gbun vberriọ. Larre ọmọ, erha ni kugba kẹghe ya khama wẹ egbe yun egbe, ne ọ mwẹ bi sẹ egbe. Ọ wẹ ne ọ kan nẹ vbe ẹmwẹ mwẹ ne ima wẹ mwẹ. I na wẹ ọ vbe ne ọ ru ọghẹdẹ na, ne ọ mwẹ zin egbe, ne imẹ vbe ru ọmwẹ, I ra tobọ mwẹ gu ọka ghẹlẹ guan. Ma rẹn ne egbe na yin erha wa. Khama wẹ ne ọ mwẹ zin egbe. Ẹ wa wa lẹ wele to. Ẹ? Ọ vbe vbene uwa ya unu wa mu ẹvbo na rria, otọ na khu uwa gbe. Wa i lu kie ẹvbo, vbene uwa ya unu wa ya ye ẹbo mu ẹvbo na rria guẹzẹ guẹzẹ. Vbene uwa ya unu wa wẹ. Te ẹre na miẹn wẹ erha keghi gba mẹ. Emwa iran na khama wẹ wẹ mẹ, a okperhan ne ẹvbo na ya ye ne obọ rre. I ra khama wẹ wẹ bisuku na, vbene ọ fi isan, erriọ vbe si. Wẹ ne oyi wẹ bisuku. Ẹvbo, ighele, igbama, ẹfian, ẹna obọ rre te vberriọ, ọ wẹ emwi wi vbe ẹguae ẹbọ ghi rẹn. Ọ wẹ kọmwakọmwa ne ọ ma rhie ladian, emwẹmwẹ a ya rẹn ọnrẹn, ọ mwẹmwẹ wu ne ọ tama ne ọ ma ho. Ẹvbo, edian, ighele, ẹna obọ rre wẹ emwi wi vbe ẹguae ẹbọ ghi rẹn. Ọ wẹ ne ọ miẹn ọẹn ne ọ ma rhie ladian, emwẹmwẹ a ya rẹn ọnrẹn o, a mwẹmwẹ wu o, ne ọ tama ne ọ ma ho. Ẹvbo, igbama, ighele. Ẹ ma sa nọ nọ. Sokpan emwi ne ọ wi, ẹ ni vbe ba. Ẹ wẹ guan na. Ẹ wẹ guan na. Ka mẹ ẹbọ ne uwẹ nọ rhie ladian keke rhie ye. Wẹ rhie ladian. Ẹ? Uwẹ ke ẹbọ ne uwa go, wa guọnọ wa rhie ba sẹ ladian. Wẹ bọ ma rhie ladian, ẹvbo a gba wa. Ẹvbo a gba wẹ, gba wẹ ẹbọ wẹ. Wẹ bọ rhie ladian. Ẹbọ ẹvbo. Wẹ, ẹ tẹ vbe rriọ, wẹ bọ rhie ladian. Ẹ gẹ vbo. Ẹ gẹ vbo. Ọlọtọ kọkọ. Jẹ kọkọ. Ọna na do asa wẹ, gua bọ mwẹ na, gua. Ya wẹ. Rhunmwuda wẹ, wẹ ti mi mọ zuọ. Ẹhẹn. Ka vbe bọ ye bọ rhie ladian, keke rhie ladian, rhie ladian. Ka vbe ẹdẹ ẹbẹ yọ. Obọ ye ẹbẹ wa o. Àwọn àgbà wẹ o. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Ivbare, ikadẹlẹ nẹ. Ikadẹlẹ nẹ. Ikadẹlẹ nẹ. Ne ọ dagbọn yi. Igbinna ezuku ne ogan ko. Ezuku ne ogan ne ọ mu gbo ya to. Idanuẹn. Idanu orhiọn ọmọ ne ọ sa ibo. Ọgba sinu ẹdẹ. Ọgba sinu. Wa, wa, wa. Eh? Kekere ne I lẹ guẹ ne ogie gberra, ọmọ ọvbokhuo kpa yan. Ọmọ ọvbokhuo? Vbe ẹguae ne ogie? Ẹ te mwẹ ọvbokhuo vberriọ. Ọ wa gbe orhu ya oko obọ ya sẹ otọ. Ah. Obọ ne ọ ke ọ na gha ọmwa na gbe. Vbe ẹguae ne ogie evba. Uwẹ ya, wa bẹghe. Bẹghe, baba, baba. Ọmọ a gbe, wa wa bẹghe ekpo ni wa rrọọ yan mwa. Erriọ vbe ya miẹn vbe imẹ na. Akpako na, ẹmwata. Iye mwẹ. Ao, baba. Ọnii nọ wẹ emwi khian sunu vbe ima na. Ẹmwata, baba. Emwi khian sunu. Iye mwẹ. Akpako na. Iye mwẹ. Ọ ma wẹ ne ọ sunu. Ẹ de gberra odọ. Ẹ de gberra odọ ehe. A ke mẹ wa zọ ẹre nẹ. A ma zọ ẹre nẹ, emwi ni ẹkpa ẹguae ne ogie rre. Iwa wẹ baba. Iye, do do ya khian sẹ mwa, do wẹ nọ ma. U te kpa rre school, a bi gbe ẹre gberra obọ ọdọ gbe. Ma. Ọna emwi ya loke. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Ivbare, ikadẹlẹ nẹ. Ikadẹlẹ nẹ. Ikadẹlẹ nẹ. Ne ọ dagbọn yi. Igbinna ezuku ne ogan ko. Ezuku ne ogan ne ọ mu gbo ya to. Emwi ne ima gualọ, deghẹ ọ rre obọ ne obọ rre, a rre obọ ne obọ rre. Ẹ wa rhunmwuda, ẹ wa rre do nọ ota. Ọlọtọn, ẹbibi rẹn. Ọlọtọn, wẹ ma sẹ vbene u ya miẹn emwa emwi hẹ. De mẹ ma sẹ vbene a miẹn emwa emwi hẹ? Mẹ ne ọ ta wẹ vbe ne mọta. Imẹ rre do bọ obọ wẹ. I wẹ ne wẹ emwi ne ima gualọ na, ọ rre obọ ne obọ rre, a rre obọ ne obọ rre, wẹ vbe ne mọta. Ẹghẹ odin vbene ovbi irẹn ziengbe, ẹ i mwẹ oyerre ma ye owa, ẹbibi rẹn. U ma na tua wa ye okhian na, owẹ ne okhuo, ọ yan ukhiẹ mwẹ na. Wa ye mu ne ma mwẹ ghẹ enọkọrre. Ẹ o mwẹ awa wa. Awa. Enọkọrre ọ yan mu ne ma mwẹ. Ẹ o mwẹ. Tua obọ yọ. Tua obọ yọ. Na do miẹn ghẹ emwi ne a ma kpa eva, o wẹ do mu khiẹ. Awa. Yo, yo, wẹ ghẹ. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Mẹ nọ, okpẹrhan ne ọ bo, ne ẹvbo na ye ne ọ bọ rre. Enikaro, uhunmwu ne a gie ukọ, ẹ gbe ukọ. Uhunmwu ne uwa gie mwẹ re, ẹ i ye na, ne a la wowo, ẹ i mwẹ tie obọ mwẹ. Banbanna nian, ma sa da ni nẹ, ne a na miẹn wẹẹ emwi hia fẹẹrẹ, emwi ọmwa ni ma mwamwa ye otọ. Wa sẹ ke ma na rhie ẹre nẹ. Sokpan ọkpa nọ, ovbi ọvbokhan kherhe ne ọ ma rẹn vbene a ya bu ẹvbo na rẹn. Ọ miẹn ọnii do gba kpa ima wẹ. I ra khama ruẹ wẹẹ, ọvbokhan kherhe, ẹ i sẹ ukpẹ vbe ọ wẹ wẹ. Amẹ ne imẹ mu, ẹ wẹ vbene uwẹ a si. I ra khama ruẹ wẹẹ, ẹvbo na, mẹ, nene ọ bọ rre, mẹ ra hẹn emwa ne ọ mwẹ akpẹn na. Ọvbokhan nii, banbanna nian, I ra yi vbe ọkpọ ya. Utọghe! Rhunmwuda, a gbe ikpẹ ma nẹ, ẹtin rre kpo ẹre. Ọvbokhan khin, I ra lẹ sẹ na khama ruẹ wẹẹ, ekpo ne ọ ma mu egbe sẹ, ẹ ra gbe ikpẹ ma ghẹ ẹtin fẹ. Ekpo ne ọ gele rhie evba khian wa rre, ẹtin wua, ẹ fẹ. U kha vberriọ. Ofẹn a de otọ nẹ, ọ i khian ibiẹka. Akua, ẹtin ẹ ti fo vberriọ. Ofẹn ọkpa bian de otọ, ẹ ti khian ibiẹka, ibiẹka ye lẹlẹ. Erriọ khian ye. ma wa. Ọna emwi ya loke. A ye egbe khian. Lare ọbo na nọ wa ma na. U ma na rhie ọna ni ladian na. Ayi, tama mwẹ wẹ fẹko. Wa, Arunye. Arunye, mẹ. Arunye, ọ vbiẹ ẹvbo nọ. Arunye. Ya wẹ emwi ọka ghe vbe aro. Iyin na, na rhọkpa ne imẹ lo ọsọ na. Uwẹ dia. Yene, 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 yene. Ye ladian. Yene, nọ wi, enu, nọ wu. Ye la, a yi viẹ wẹ emwi oya, viẹ na mẹ. Ye ladian mẹ. E nọ wu mẹ yẹn, wa rhie nẹ. Mẹ nọ, gbe ra, ye la. Dia wẹ va do miẹn wẹ, u mu ẹn ne ọ bọ rre tota emwa na. Enikaro a họn, iran vbiẹ nẹ, iran hiọrre iran na họn, iran mu ughi eke rhunmwuda wẹ. Ya gbọgbe mwẹ ọka ghe le. Ye nene emwi nẹ. Ye nene emwi nẹ. Mẹ ọ da wẹ obọ ya, mẹ ne ọ ka ghe le mu ẹbu ọgha dee, wa wi mẹ ọ da wẹ obọ ya. Viọ mwẹ. Mẹ rororo, ne ọ bọ rre ọghe ẹvbo na wa ni tota tọ. E gie owa ni do bẹghe. Rhunmwuda enikaro a bẹghe vbe nọ, iran vbiẹ. Vbe uwa ru? Wa mu obọ di. Ẹ o, ẹ o, iran wa ya nian. Okay, wa wa. E Maggi. Do wo. Do fe o, a ma rẹn. E Maggi mẹ. Ọtẹn mwẹ. Vbọ sunu rae? Ne owẹ na khia mẹ nọ, imẹ a sẹ edian nẹ sin. Hey! Iran vbo nian? Wa gha Ọtẹn. Iran ọkpọ ibu ẹdẹ, ibu ẹdẹ. Osanobua wẹ sẹ o. Ulẹ a bẹghe, ulẹ wa wa wẹ. Ọna emwi ya loke. A miẹn Maggi kuọ ni, a ke Maggi kere. A ye egbe khian. A ye egbe khian. Ọ kẹ mọ ya yo rre. Gbe vbo yi. Ladian. Ẹbibi rẹ. Ọ sunu mwẹ. Ẹbibi rẹ. Ogie mwa. Ẹghẹ ni na gue ita. Ọ zedu na nẹ. Ẹbibi rẹ. Ẹghẹ na gue ita, ọ zedu na nẹ. Ọ ma, de rhie enikaro gha re, ọ vbe ma. Ọ wọ yan na. Ẹbibi rẹ, wa na miẹn ọe, wa ya sẹ ọmwa obọ ẹre. Ọ na rhie ma wẹ emwi na gu wẹ kẹkpo rriọ a dee. Ẹbibi rẹ, ọ wọ mẹ ẹgbọ na. Ẹgbodi ne u mwẹ, ọ wegbe. U na mu mwẹ wẹ ki, u na si amẹ lele. Mẹ na khian enogie ne a sẹ usẹ ẹgbo. Rhunmwuda osusu ma ye na, a na kpe ma khuẹ. Ẹbibi rẹ, wẹ ya sobọ wẹ. Ogie mwa. Ọ wọ yan, ọ wọ yan. Ọghe mwẹ nọ. Miẹn vbe Ẹdo vbe ke ne a na miẹn ọmwa, a na rrie. Sokpan ọkpa ghi nọ gie ma. Ọ vbe aro ne ọ miẹn ekọn khuẹ rhọkpa ẹre na ye uyi. Gẹlẹ nọ, ọ da mwẹ gbe odiri eghan, sokpan ọ ma miẹn unu a tie vbe ọwẹre. Aro ruẹ miẹn nẹ, aro ruẹ sughe nẹ. U sẹtin miẹn unu ya te eke ne u vbiẹ ẹre. Baba nian, ogie mwa, khian mu! Ẹbibi rẹ. Ohan. Wa ghẹ vbe ima nian, emwi ya fẹ lighi vbọ. Kakabọ. Ne ọ rhie ẹbọ ẹre rhie ghẹn. Sẹ ya, ovbi ọse mwẹ na nian, ọ kpe ori vbe otọ. Ọ gha la iba ogie mwa gberra, ọ gha kuọ, ọ gha dẹ, ọ gha kuọ. Ọ gha la iba ogie mwa gberra, ọ gha dẹ, ọ gha kuọ. Ẹ oghe. Sẹ ya, ẹ ru ukpa, ẹ i gba eva, a i miẹn te I kae. Unu a ta vbo? Ẹ i ma na rre na, ne u la o, emwi na ka ghi rhie mwẹ obọ ru, ne egbe rran Ovbi ọse mwẹ. Na, bibi rẹ nẹ. Erha ne ọ ka sẹ owa nẹ, nọ yan agbo. Emwi mẹ rre ba nọ wẹ, emwi ne a gha ye mu obọ na miẹn wẹ, emwi gha bẹghe Ẹguanogie. Nẹ na ikuọ, e ma rhie emwa ba ula wo. Erriọ nọ. Ẹmwata ni khin. Ọvbokhan ne ọ wẹ ẹbọ ne ọ rre ẹvbo irẹn ghẹ to, emwi irẹn gha wi, ọ miẹn emwi ya wewe. Erriọ nọ. Ẹmwẹ rẹ. I ke suẹn te emwi ne I khian tama na. I gha ho ne uwa gie ọsioru ne ọ rrie uwu ẹvbo, ne ọ tama ikhuo ẹvbo, ne ọ rhirhi miẹn vbe owa vbọ, ne iran rhie ẹguae gie emwa, ne iran ya si iwan khọ gie emwa. Rhunmwuda ẹdẹ nẹ, ogie ne enikaro zẹ ẹre na, ọ rhie egbe ma. Vbene ọ tua wẹ ye okhian o. Ẹwẹ, ẹwẹ khana. Ihọn ne wa tọ kpẹre. Eo, ẹkpẹn, ẹbọ nẹ ẹbọ, u mẹ kere. Wa i te lẹ rrie na nian. Dọ, dọ, mẹ khama mẹ lẹ a. Ẹn, ọ ma, u mẹ kere ogie, ma i wẹ rre emwa. Lare ọkhan na ghẹ. Ọgọ ne erha mwẹ, ẹmwẹ yo, ẹmwẹ yo ẹgbẹ. Ẹ rhie ọghe erha mwẹ. Wa yo mu ẹbọ na, I khian ho, I la wẹ gbe. Ọ ya nian, erha mẹ khama ọgua ma wẹ na rrie nọ ọmwa. U mẹ kere ogie. U i si ba nẹ, u do ọse ya fẹ ne ya nọ rre ẹvbo na. Wa lẹ, te wa lẹ, u khin lẹ kua na nian. A ka tama wẹ ọ rhie ọvbo, ọ rhie ọvbo hin ma ya yi. De ba rọ. Wa lẹ. Lare ọkhan na ma kporo nọ sugbo ẹ. U kpadẹ rre na, wẹ nọ kẹkẹ. Ya. Ẹbọ lighi ne hia ya winna yọ. U mẹ kere ogie. Wa lẹ. Kẹ nọ na mu ẹre a je na. Eke ne ọ na mu ẹre agbera ne u je na, u je na, a wa, u mẹ kere ogie. Kẹ, erha ghe. U mẹ kere ogie, mẹ wẹ rre emwa na. Mẹ jo, wẹ jo. Ni ka ọda ye na. A wa, te I khian gbalọ wẹ rhie otọ khẹ ne ogie, I na do mu wẹ vbe obọ mwẹ. Avbe irẹn wẹ, mẹ ọ mu wẹ rhunmwuda ne I ke gu iran gbe iran ma yayi, I tama iran mu ẹbọ. U kherhe egbe ne ọ de ni ka ye. A wu na nian. Ọkhan na, mẹ iran la wẹ gbe. Oya. Mẹ iran la wẹ gbe, erha ghe. Gie la mwẹ gbe. Gie la mwẹ gbe. Wẹ u mẹ rhie. Heyọ! Aguagua. Iyare o, iyare ogie mwa o. Iyare o. Ebibi mwẹ ne ọ ka sẹ owa ghẹ ne ọ yan agbo. Vbe a gha ghi rhie mwẹ obọ ru, ne a na miẹn wa miẹn emwi ya fẹ, lele emwi ne ọ de kan mwẹ ovbi ẹre. A miẹn ya furre. Vbe a mobọ rhie lẹ na na gualọ na, ne a ma rhie emwi ọ gha gualọ, wa ya miẹn ọe. Ẹbibi rẹ. I na rhie lẹ, ne a ma miẹn. Wẹ rhie emwi lẹ ya. Igba tẹ mwẹ ghẹ diọn mwẹ, I ma rhie emwi lẹ. Ina ya mẹ wa kha. Ina imẹ kha. Wẹ rhie emwi lẹ ya. Ikpi mẹ rhie gba vbe rhie lẹ yi. A na do yo ta ne wa ta na. Mẹ ma understand at all. Emwi na rhie mwa ba, ọ lu ghẹ na ya ta, ọ wa mu, ọ wa rrie. Ọnise! Tami ọnu gẹgẹ. They were to why, that's why I study in Oxford University, Washington. Ebibi mwẹ ne ọ ka sẹ owa ghẹ ne ọ yan agbo. Vbe a gha ghi rhie mwẹ obọ ru, ne a na miẹn wa miẹn emwi ya fẹ, lele emwi ne ọ de kan mwẹ ovbi ẹre. A miẹn ya furre. Vbe a mobọ rhie lẹ na na gualọ na, ne a ma rhie emwi ọ gha gualọ, wa ya miẹn ọe. Ẹbibi rẹ. I na rhie lẹ, ne a ma miẹn. Wẹ rhie emwi lẹ ya. Igba tẹ mwẹ ghẹ diọn mwẹ, I ma rhie emwi lẹ. Ina ya mẹ wa kha. Ina imẹ kha. Wẹ rhie emwi lẹ ya. Ikpi mẹ rhie gba vbe rhie lẹ yi. A na do yo ta ne wa ta na. Mẹ ma understand at all. Emwi na rhie mwa ba, ọ lu ghẹ na ya ta, ọ wa mu, ọ wa rrie. Ọnise! Tami ọnu gẹgẹ. They were to why, that's why I study in Oxford University, Washington. Wa ru. Eke una wu were ne mi na, ya ya si mi owẹ. A nọ wa ta, e te bo do ye do a nọ wa ta. Mẹ ma ko vbe rriọ. Ya ya si mi owẹ. La wo wo la, obo wẹ, obo la. I si, ba wo pa ma si mi rhọkpa tọ. Did you drag anything? Nothing. Not yet. Te nu ọ da. I drag nothing. Chief, chief. With person. We talk chief here because we are in problem now. Ọlọtọ. Ẹmwẹ ọmọ kha na. Ẹmwẹ ọmọ kha na. Ẹ ọ yi ma kpa owa rre. Ọlọtọ. Uwa vbe enọbọ rre, uwa rhie lẹ ne uwa gualọ. Nobọ rre, ma nobọ rre na rhie lẹ. Na ma miẹn. Uwu guan. Owẹ ne okhuo. Ọ gha ye unu khiẹ mwẹ na. Otio. Akpakona. Oye, iyere, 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 iyere. I can think clear sit now. Iyere, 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 iyere. La. Ya guan, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Wa re nian. Emọ nọ wu, ya guan, ya guan. Chief. Wẹ ma na ghi na wa chief, chief, chief. Ah. De, de, de. Wa tọ kpẹ ogie ọbọ nọkhua khua. Ene bọrọ yọngo. Wa tọ kpẹ. Wẹ sẹ egbe ma. Enikẹn nọ gue a ma o. Isẹ o. A miẹn wan na. Isẹ. A ru sẹ o. Ẹmwata ne u ta khian vbe ẹvbo ima na, ẹmwata ni ọ gha guẹ dia. Ne ọ rọ to dia sẹ obọ nọ ma. Isẹ o. Vbene imẹ ye, mẹ a bẹ ẹmwata i wa ta. Ẹmwata. Ọmọ mẹ wẹ khin. Ọmọ ne ọ ye school mẹ wa vbe khin. Ọ suọ university mẹ ya ye school. Ẹmwata ni. Washington, in America, ẹ na ye school. Ẹmwata wa nọ. I ti bẹbẹ na tie. Emwi ya fẹ ne a dọlọ ẹvbo ye rre na, ohẹn ya fẹ ọ ye. Agbako na, wa tọ kpẹ, ogiọbo mwẹ. Ogiọbo nọkhua khua. Lahọ, iro ne ọ ma, emu ko wẹ ya dee, ma gba do zẹ. Irẹn wẹ ya gu ẹzi na. Irẹn wẹ wa ko yọ vbe ọna ya vbe mu egbe, wa ko wa kpa, wẹ ya dee. Ya ko ni rre guẹ na khian. Irẹn wa vbe ko yọ. Ya rre ba ọnọ wẹ, ala wowo. Wẹ vbe ẹvbo na ye na, ẹvbo na ma ye de yọ ye. Wẹ ya sẹ egbe ne ogie nọkhua khua. Enogie yan, ẹvbo zighi ye obọ nẹ, rhunmwuda ẹvbo na lele uwa na nian. Ala, a ma ke emwa wa kan ye gualọ na mẹ wẹ, gualọ iran ni wa gbe o. Na mẹ ke wẹ ọmwa vbe mu yọ. Ẹvbo na, ọ kere ya si yọ, si yọ. Ẹhẹn, ẹna wẹ ala wo na wa ke, na wẹ, na miẹn wẹ, ẹgbọ iran ni, emwi ne ọ kan enogie na wa gbe o. A i miẹn wẹ ẹgbẹ mẹ kpa evba na hia, a na miẹn enogie. A vbe sua, a miẹn enogie ke ẹgbẹ mẹ kpa na miẹn wẹ enogie rre egbe mwẹ nẹ. Emwi ya fẹ vbe gualọ vbe zẹ mwẹ ọbo. Ọ khian, ya fẹ, ọ khian sẹ obọ nọ ma. Ẹghẹ ẹguẹ na do bọ ẹre ne wẹ, emwi ne a bẹ ọguan America, I do bọ ọguan na nọ vberriọ vbe ẹghẹ ni, u ye fian. Wẹ i kpe huẹn do a khuẹ. In fact, na tie ne bote laptop, I dem go do ya bọ. Ẹmwata. A vbe tọ nia. Iran wa ku yọ mwẹ. Iro ne u mu rre na, ọ kia o. Wẹ sẹ. Mẹ wa miẹn wẹ I lalobọ rrọọ nẹ. Ọ kia o. Sokpan ọkpa nọ. Ọ gia o, sokpan I ya ye mu egbe rre. Kakabọ, kakabọ, kakabọ. Ẹ wa vuọn ẹkpo nọ. Ọ yore kere. Ne ọ lele ẹkhian wẹ, ọmọ wa khẹke ne ọ gha ru emwi ma vbe wẹ. Ẹ da gie ọmwa na ya. Khẹke u ya hẹ ọkaghele họ. Ẹmwata. Ọmọ wẹ ọmwa ne ọ wẹ emwi lalobọ ne ọ ghe wẹ ne ọ wẹ egbe. Ọmọ, ọmọ. Ya hẹ họ. Ọmọ, ọmọ. Ọ miẹn wẹ yi, ọ na ko na ti rẹ ruẹ. Da yẹn wunu wẹ. Wa hẹ ọmwa. Ọ na kue yọ. Ọ gia yọ. Sokpan ọkpa nọ ne ọ gu wẹ na, ẹ lele ẹkpa o. Ọna wẹ ne I gu ọkaghele wa wẹ a gha ọko yọ emwi ya fẹ a gba ẹre. Kakabọ. Ọ ya gu ẹguan, I ya kue vbe ọkaghele ya vbe rre giẹ. Sokpan emwi ya fẹ ọ rre uwẹ obọ o. Dobọ ẹrọ. A vbe rre ya ye, na kẹrẹ ne ya suẹn ni. Ya kue rre na khin. Rhie otọ, rhie otọ. Sẹ wẹ yo. Wa vbe gue, dobọ, ọkaghele wa, ya gue. Mama. Dọmọ. Dọmọ. Na vbe obọ o. Ewe si no ke ani me. Na vbe na ta ni, ku ya wo nọ. Eri ọnọ. Ama o. Ọha nọ ma o khin. Egbe vbe ne u ye na, I gualọ vbe gualọ na. Nọ ẹmwẹ na yi wo na. Ye, e ka o ye, ye ba yi wa o. Wa ya gbe wa ya. Nọ nọ vbe gualọ na, tọ wa sọ. Chief, chief. My educated chief. Chief Wise Tọ. A fo egbe. Chief, u tie mwẹ na do khuẹn ni. Mẹ ọ ghi na tie wẹ. Ya tie wẹ ba ọre na khin. Okaro, ne wọ ta kpa, ọkaghele. Wa tọ kpẹ. A wa ma vbe nọ wẹ, wẹ na vbe a orhu mẹ vbe ẹvbo na. Ẹvbo a wa, chief. I a ru ẹse, rhunmwuda you are a good boy. Ọ vbe ẹse oghe, uhunmwu ọkpa nọ ni gie wẹ ne a fele mwẹ yeye. Chief, wa tọ kpẹ. I miẹn yi ọmwa kpataki, ọmwa esiesi. Wẹ nọ khin, I a ru ẹmwẹ nuẹn rrie ọmwẹ. Ha! Baba. Chief, chief. My educated chief. Mọ ọnọ wo. Educated chief. Wa tọ. Ne ogieva. I ya vbe hia ke odẹ, ke odẹ vbene a na miẹn wẹ, wẹ tobọ wẹ, u do a re ne ogie ẹvbo na. Ẹghẹ ne u do a ru ẹmwẹ ẹghẹ ni, ovbi u do a re sọn ọghe ẹvbo na. Chief, wa tọ kpẹ. Ẹguae tu wẹ nẹ. Ẹ a wẹ. Chief, wẹ ẹguae tu ọ. Ẹguae wẹ so mọ. Wa tọ kpẹ. My educated chief. Oxford, Washington, America. Ko wa tọ kpẹ. Ko ya vbe ye na. Iya ma. Iya ma ghẹ agbosa ẹse. Wẹ ugbọ ọkpa, erha mobọ wa mu ẹtin yan zẹ vbe ọkaghele ẹvbo na. Irẹn ko rrọọ a ma rre nẹ, I rhie iwinna iwinna ne uwa mu mẹ, ne uwa mu mẹ yi. Sokpan ọkpa nọ, mẹ vbene egbe mwẹ ya ru mwẹ. Uyi na miẹn fever, malaria wa rre mu uwu egbe. Aye, erha te baba ni ma wọn ni vbo. Okay. Miẹn emwi ne u do ye mwẹ rre. Wa gele miẹn ọkpa ne baba da ru na. Ọga. Wẹ wọn nẹ vbọ? Mẹ i danmwẹ vbe Jesu ne ọ ye rre egbe vbe a si emwi a. Ọfọ ne ọ ma rhulẹ. Iran vbe ga sẹ vbene ọ ye. Wo vbiẹ ẹguae na, wo khin yala, yala wọ do. Ọna emwi ya loke. Aye gbe. Like, de zẹgiẹ yọ, ye ne emwi ya winna nẹ, ide yọ. U ma vbe miẹn nẹ wẹ ne ọ kan wẹ ne ọ rre wẹ wẹ nẹ, ne ọ kẹ wẹ si a yin mẹ. Ọla, otu ẹre ma ko. Ẹgbẹn nọ, ẹ ọbọ na, isigha, ọ dẹnẹ. Ọna gba ẹre. Aro eva miẹn odẹ vbe ọkhua gua. Vbene I rhie ruẹ lẹ na, ọmọ ne ọ rre agbọn rhọkpa, ne a wa bẹghe ruẹ rẹ. Sokpan ọmọ nọkpa o. Oko, iye so rọ ni mu rre. I gha ho ne u ye ẹtin ne u mwẹ vbe ẹguae na, ya gu enogie guan. Na kpurhu kha wẹ, kọmwakọmwa ne ọ duọ na emwi rhie, vbe a gha nuẹn, a kpe ma khuẹ. Sẹ ya, a gha fi ẹguae na ye eva, ne a ye obọ ọkpa ya fi ohan nẹ. Rhunmwuda rhọkpa rrọọ na tama wẹ, a gha miẹn emwi ne a gualọ, a kpe ma khuẹ ra, a gbe ẹwa, ne ọ rriọ na emwi ladian. Egbe ya wẹ mẹ rẹn. Ọse mwẹ, Kagele, ẹ i ba ẹn kevbe zẹ egbe vbene a vbe yo. Wẹ ne I khama erha mwẹ wẹẹ, ne ọ ru iyo fi werriẹ. A miẹn ọmwa ne ọ khian rhie egbe vberriọ ladian, vbene ọ na rẹn wẹẹ, uwu ọ ye. A miẹn ọmwa ne ọ rhie egbe vberriọ ladian. Vbene u ta na, ya yan, wẹ erha mwẹ. Gha wo wo, wa rhọkpa rrọọ na tama gha gbe ẹwa, emwi ne iran gu ọ gele ladian. Wa tọ kpẹ ọko. Ah! Iji mi, iji mi, iji. Akpọ yi nọ, ra ma ra gbọmọ gbalẹ emwi ne ọ wi. A miẹn ọẹn, ọ lọgha ke miẹn ọẹn. Ọma, ẹghẹ ya wa rre ugbọ wẹ egbe kẹghẹ ya dee. U na mu ẹkpe o ni ma gualọ. Ẹ o! Obo ya la. Gbe wa ghi miẹn ẹghẹ, wa sẹtin mu so vbene uwa ro. Ẹ i mẹ ne bibi rre na ya rrie ọgua ọghe ne obọ rre, I na ya miẹn ọẹn ne emwi. Ne a miẹn wẹ wa gha gualọ, wa miẹn ọẹn. Wa khian evba. Ma si. Denu se ru gbẹjẹrẹ, ẹvbo wa kha na. Ya se yere a. De, wa se yere. Ẹnu u yere. Okay, yere, yere, yere. I remember, yere, yere. Wa tọ kpẹre, Ọlọtọn. Emwi ne ọ vbe ye imẹ bu uwẹ a dee, ẹre nọ wẹẹ, wẹ ma miẹn wẹ ne okaro ne ọ rre ọgberra nẹ, ne ọ ghi sẹ egbe na, wẹ wẹ sikẹ gua. Wa sẹtin mu ẹbẹ ladian uwu ẹguae wa, vbe hia fẹ ya gba teyọ. Akpako na. Ẹbẹ. Wa ya oyi. O ke ẹbẹ kẹna yi na. Ya mu ẹbẹ ni lẹ ọna vbe obọ. Mẹ rre okperhan ne u ya ye enọbọ rre, I levba khama Ọkaghele emwi ne ọ ya. A mu ẹre ne ya fi ọfo. Ọni ovbi sẹ egbe na. Ẹbọ ikọ yi na yan. Wẹ a ti mu ẹbẹ ni ladian vbe ẹguae ghẹ ogie mwa ni, wẹ sẹ ne ọ kia. Ọma, emwi ne u kha re. Ya, ya. Vbe ke yi na yan. Ọni wa. Ẹ na mu ẹbẹ rre wa. Mu ẹbẹ rre. Mu ẹbẹ rre wa, ya, ya. Ọma. Akpako na, ẹbẹ. Ẹbẹ. Ọkaghele. Wa tọ kpẹre, Chief. Emwi ya fẹ ọgbabọ nẹ o. Yes, sir. Due to our plan, very gbe ọ materialize o. Wala, sir. Gbẹnẹ wẹ I'm a master planner. Exactly. Chief Ọlọtọn. Wa tọ kpẹ. Capable man. Wa tọ kpẹ. I studied in Oxford University in Washington, in America. Ẹ ma ta. When I in school, I plan fẹ rere vbe na ọ ye. Ya plan ẹ feel ye he. Now, when I say we want to holiday. Yes, sir. At that time. Yes, sir. Ọ ghẹ de a mu vbe asọn nẹ, u ya fi igbọmọ ya fe osia oko, khama wẹ u ghẹ ra that day zone. Vbene a ta ni, wẹ wọ sẹ Enogie, wẹ Enogie na ghe ọse wẹ nọ Prince. Ọse mwẹ nọ. U ya sobọ vbe ẹkhuẹ, khama ne ọ ladian wẹ nẹ, ne ọ dọlọ vbe ẹkhuẹ de kherhe ọ ke ya lovbiẹ. Ọ i wa ladian kherhe ni, wẹ vbene a wẹ ni, avbe. Ẹdẹ a i gba nẹ, mẹ wẹ ovbi Enogie, ọ bọ wa, a wẹ, a te wo yi nọ. Wẹ, ọ te a du ẹvbo mu. A na fiẹ. Afianma rre evba, wa tọ kpẹ, chief. Ẹghẹ ni a fẹ gba nẹ ni. Iwinna rre emwa. Ọse mwẹ nọ. I'm a deaf planner, but Chief Ọlọtọn. Wa tọ kpẹ. Ọgba. Wa tọ kpẹ. Wa tọ kpẹ, chief. Okay. Do mu, sir. Ẹ fẹ lo. No wahala, sir. No wahala. Yes. Ọgba. The computer. Wa tọ kpẹ. Ọbo. I na wẹ, eya, of course, ekẹ nẹ, o ya fe ye. Kpoyo, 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 kpoyo. Wa ghẹ ne ma kene na miẹn wẹ ẹvbo na nian, a rẹn wẹ ogie i rrọọ, Enogie zẹ emwi ne ọ gha kan ẹvbo rre nẹ, a wa rrọọ vberriọ a. Ẹ na wẹ, wọ khian ya ye na. Ejobọ ẹrọ nẹ. Ẹtin mẹ sọ. Emwi hia ma. Vbene u tae na, mẹ vbe zọ vbe iro nẹ. Mẹ vbe miẹn wẹ wẹ suẹn, ọkhamwẹ ne ọ vbe khian ne ọ wan sẹ ẹvbo na. Ẹmwata ni khin. Mẹ iran khama iran ne a si orhu. Ne iran kha wẹ, ke ọmwa ke ọmwa ne ọ miẹn soso ma ye ni, a i ma Enogie ọghe ẹvbo na. Ẹhẹn. Ọ ma. Ke okhuo ke okhuo ne ọ vbe sobọ mu, ọmwa ni gha vbe okhan rhunmwuda, ọ ma khẹke ne ẹvbo na mwẹ ogie ne ẹmwẹ okhuo. Ẹmwata ni khin. Ẹmwata ni khin. Ma tọ kpẹ ma. Emwi ya fẹ ru ọbọ o. Ee, jogbo ẹrọ, vbene I ta na, erriọ ọ gha ye. Ọ ma wa fu egbe o. Yare wa. Ye, yare. Ya khama iran a si orhu. Afianma rre evba. Ọ ma o. Akhian nọ ma gbe wan. Akhian, akhian uguigbe. Ah! Vbọ khin? Ao, ẹki ne uwẹ gu imẹ do ne odẹ ẹki agbọn ni khin. U na wẹ ne I wa rrie bẹẹ vbe ogiasọn gie emwi na wa khẹ wẹ, etọsi na gha de vbe obọ mwẹ, u ma rre. Ẹgui nian, emwi mwẹ. Iwinna ọka gele na ma easy mẹ vbe ẹvbo na. Mẹ ọkpa vbe rinmwian, Enogie a vbiẹ o, ọ ma vbiẹ ẹse o, ọka gele vbe a ye irulẹ khian, ohẹn, ọka gele vbe a ye irulẹ khian, enọ obọ rre, ẹmwẹ mwẹ. Wa mudia, wẹ ne ọka gele, wa ta wẹ ọka gele ọ ma miẹn obọ, eno, wẹ ye Enogie khẹ. Wẹ ma, wẹ ne ọka gele na complain wẹ, wẹ ma miẹn obọ vbe owẹ zẹ, wẹ ye Enogie ya khẹ. Enogie u miẹn sọn vbe mẹ miẹn sọn. Enogie a rrọọ gua ẹre nẹ. Mẹ nọ, Enogie a vbiẹ o, mẹ ọ rre ẹkhu. Ya o, ẹ, ghẹ a gie. Ghẹ na nian, mẹ te vbe aro ẹvbo orhiọn nian, wẹ ẹdẹ nẹ na ma, uwẹ ọkpa a rrọọ vbe asọn vbe na nian. But ọkpa nọ nian, I ye vbe miẹn obọ vbe asọn vbe na, because ma vbe ovbi Enogie, ma khian gba wa khọ de vbe owa Enogie vbe ẹdẹ nẹ na. Eh? Ovbi Enogie? Ẹni mẹ ta kherhe na, uwẹ iran ta ẹsẹrriọ ne ọ bọ rre bọ yọ sẹrriọ wẹ, a wẹ emwa ni ka vbe do du emwi ni viọ, wẹ iran vbe dẹ egbe die na do viọ emwi ọvbehe. Wẹ gi iran dẹ egbe yi rre. Iran miẹn obọ ya la ẹvbo na. Iran gha rre vbọ na, dẹ egbe ya wẹ yi. Iwẹ ima vbe ovbi Enogie, ovbi Enogie tobọ ẹre ye obọ sẹ udu. Wẹ o, ọghe ọka gele, ọghe uyi agbọn iran tobọ wẹ mu, iran deba wẹ mu iba ẹrinmwian gba vbe na. Ẹgie orhu nọ de gbe Ojukwu do a de gbe ẹ. Wẹ ye iran gha rre orhu Ojukwu nọ. Wẹ ye emwi mẹ yi. Ọ wẹ mẹ ta yi. A ye emwi mẹ yi. Uwẹ vbe ne erhunmwu ne iran gbe mu a. Ọ wẹ mẹ ta yi. Iran gbe mu a vbe, mẹ a ju gba uwẹ na rre yi ọre. Erriọ wa wẹ. Iye mwẹ. Iye. Hey! Chief, chief. I? Chief. Iye. Erriọ uwa wa ye vbe ẹvbo na. Iye. Erriọ uwa wa ye. Oh! I ma kpa ẹvbo. Larre. Ughebe. Eh? E chief ọ ya mwẹ khian. E chief ọ ya khian. Ye ya wurigbe emwi ne unu, ubi ni a hia yua o, ubi amẹrẹ ni a hia yua o, wa kele egbe na si ọkhua. Ma kpa ẹvbo. Ọ gbe rri yua, ọ na hia ọvbe vbe otọ, gu ma na wẹ salẹbẹ nọ. Ọ gbe rri yua o. Ah. Ẹ chief wa. Obuja la. Ya, ọ khana sẹmia. Ẹ la. Sẹmia. Ẹ i sogo mẹ. Ẹ sogo riẹn. Orhiọn vbe gu mẹ sẹ vberriọ. Na rọ khara. O da mwẹ na, ẹko nene mwẹ. Ghe, ẹmwẹ na na vẹ, una vbe kan ra, uhunmwu ne ra ghe ye na. Ẹ, gie kan ra mwẹ. Ẹ, ẹhiẹn gu mwẹ ru. Imẹ dọ gu mwẹ ru, ya sẹ ovbi a nẹ sin, ẹ khian gu mwẹ ru, wẹ nọ sẹ ẹ khian gu mwẹ ru. Ẹdẹ mẹ ke suẹn mu uwẹ vbe ẹvbo na, ẹdẹ ne imẹ do rinmwian wẹ, wẹ la wo wo gu mwẹ kua ẹre wa sẹ kherhe nuẹn, wa, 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 ẹdẹrriọ ni ke suẹn mu uwẹ. Emwi ọkpa nọ wa hẹ ko je egbe fu mwẹ wọn, iran rre ban, mẹ ma ne uwẹ jẹ gua mẹ vbe jo, gi ma kua rre wan. De rriọ nọ. Te na kpa ya ko nuẹn wa sẹ. Wẹ ye rre ne ya ye rre do. Agbagba, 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 ẹ i kpọ, ẹ i sogho mwẹ o. Gẹ. Ẹ i sogho mwẹ o. Ẹ ti gue mwẹ o. Ẹ i sogho mwẹ o. Ya wu yọ obọ ni ka wa nọ. Ẹ i sogho mwẹ o. Ọna emwi ya lo ke. Gbe a je vberriọ ni. Gbe a je vberriọ ni. A vbe miẹn. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Ikadẹlẹ nẹ. Ikadẹlẹ nẹ. Ikadẹlẹ nẹ. Ọ da kpọn yi. Igbin ne ezuku ne ogan ko. Ezuku ne ogan na mu gbo ya to. Idanuẹn, idanuẹn ọmọ nọ sa ibo. Ọkpa si nuẹn dẹ, ọkpa si nuẹn dẹ kẹ bọnọ to. Azẹgbe, azẹgbe, ma hẹn. Iye, ayegbe khian, ayegbe rrie o, kẹ bọnọ to. Ẹgho si nọ, ọ vbe la, iyẹn si gbe. Jegbe ko si gbe. Ẹmwẹ ọyẹrẹ ma yo wa. Iye, ugun ghi nọ, ugun nọ, ọ vbe yẹn yẹn vbo. Yẹn yẹn vbo na na gbọtiọn. Udẹ wẹ na gbọtiọn kpade ẹn o. Iye, ayegbe khian nẹ. Ọ ma ghe, ayegbe khian o. Abiogie ga, ọ ma ghe, a ghe tie ọvbokhan. Ile nọ, asagbọn rriọ ba vbe odọ ke rriẹ rre. Iye, ayegbe khian. Iwẹ mwẹ o, wa la ọgho. Iwẹ mwẹ o, wa bu yẹn na o. Oyẹn na mẹ, oyẹn na mẹ o. Awa nọ ba, awa nọ ba, awa ne ghi ka o. Uwu nọ ghẹ ghi kọba ye dakẹn o. Iye, ayegbe khian, ayegbe khian o, ayegbe khian o. Ẹbọ gha fugbe, wa ma ghe mwẹ irun sọn gua o. Iye, ayegbe khian, iye o, ayegbe khian o. Ne ọ ya ye mwẹ, evba guẹ i ta rhọkpa lọghọ. Ifagba ya la wa gbẹrẹ nẹ, wo ni ya bia mẹrẹ yọ. Uvẹ ne u ru ni gbe o, u gha mu yo, ẹ ghi mu rre. Nọ o, ayegbe khian. Emwi nọ ma ghi lọghọ, ma ghi lọghọ, ẹ lọghe ha gha lo. Iyo, ayegbe khian o. Iyo, ayegbe khian. I gha rrie guọ, I gha rrie guọ, I gha rrie guọ o. Ma miẹn giri ye mwẹ. Mọ mẹ gha ban, ma miẹn ke na dọlọ mwẹ mọ o. I gha gha rrie ẹvbo, a gha rrie ẹvbo, ma gha mu egbe ẹse. Ude ẹvbo ghi ma lagberra o. Ayegbe khian, ayegbe khian. Ikadẹlẹ nẹ, ikadẹlẹ nẹ, ikadẹlẹ nẹ, ọ da gbọn yi. Igbin ne ezuku ne ogan ko, ezuku ne ogan na mu gbo. Yare o, yare jẹba o. Ogie ma jare jare o. Yare o, yare jẹba o. Ogie ma jare jare o. Yare o, yare jẹba o. Ogie ma tọ kpẹ. Isẹ. Ogie ma tọ kpẹ. Isẹ. Ọwa bi ogie ga. Ati ọbo. Erriọ do kha re. De vbe avbe bu ọmọ wẹsẹ wẹsẹ gbe mẹ khian. Wa lẹ gbe. Wa gbe, wa kpagbe. Wa kpagbe. Ẹdẹ okiekie vbe khin kpagbe ni. Wẹ lahọ. Ọbo lahọ nian, ẹko ziengbe, ẹko ziengbe fo nẹ. Ko wa ẹko ziengbe na do mu ima eva mwa, lahọ, lahọ, lahọ. Ya, ẹ ti gu wẹ, Jesu Kristi wẹ khian ne ọ wu ye okhuo ẹvbo na hia. Wa ye ugie ye ẹvbo na na. Gu ya khian. Na, eni ọnii agbọn ya wa ta lele mwẹ, eni ya wa ta lele mwẹ ni. I mu iwinna rre ye unu gbe. Ori hẹ ya wa. Ẹ ọma. Ọ wa mu. Imẹ te lele uwẹ gia. Wẹ mẹ vbe ka ku ẹvbo. Ẹbibi erha ne ọ ka sẹ wa ye nọ na kpo. U ghi bọtẹ. Wa. U bọtẹ vbene u ta erriọ ye. Ah, ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Isẹ. Ọvbokhan a ye ẹvbo na, ẹ ne emwi ma ru nu. Awa. Ọbokhian. A ma khian okhian ne iwe na khian. Evba guẹ ita. Rhọkpa i lọghọ ọmwa. Ọghuẹ vbe ọ ka ghele. Wa tọ kpẹ obi mwa. Zẹvbe uyinmwẹ Atose ne u yin, uyinmwẹ ọghe Aiziengbe, uyinmwẹ ukhirikhiri, ima khian fian wẹ mwẹ. Ọ ma wẹ emwi ne ọ ma gba vbe ẹvbo, vbe wẹ a fian wẹ ye ogie mwa. Kakabọ khian. Levba sẹ evba. Ma fian wẹ mwẹ, ẹkpẹti mwẹ odegbe, ọ degbe. Ogie mwa, wa tọ kpẹ. Sẹ. Bẹghe ne I kherhe igbe na ya sukpu gbe iban ne ọ wan lele ẹvbo. Erriọ nọ. U ya ẹkpẹti mwẹ odegbe ni, ọ ma sẹ busy na. Ogie mwa, wa tọ kpẹ, wa tọ kpẹ ogie mwa. A la wu ogie mwa. A ya lekue. A ma rẹn sẹ, ọ ya vbe a khian. A wu ogie mwa. Ifaẹbuọ na khian wa la wa egbe khian vbene uwa na miẹn wẹ, wa ma ho ne ẹvbo na gha furre. Ifaẹbuọ na khian wa la wa. Iran mu iran gua. Ugbẹn vbe a ghi miẹn vberriọ nian, ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ ne a ya gu ẹzọ. Wa tọ kpẹ ogie. Ẹdẹ oghọghọ nọ. Ogie mwa, wa tọ kpẹ ẹre. Kpaguẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Iwan ne wa so de ma gie gha dee. Ogie mwẹ, ya, ya rre o. Ya rre o, ya rre o. Ogie mwẹ, ya, ya rre o. Ya rre o, ya rre o. Ayegbe khian. Ayegbe khian. Ivbare, I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. I ka dele nẹ. Ne ọ dagbọn yi. Igbin ne ezuku ne okan ko. Ezuku ne okan ne ọ mu gbo ya to. I da nuẹn. I da ne orhiọn ọmọ ne ọ sa ibo. Ọkpa si nuẹn dẹ. Ọkpa si nuẹn dẹ ghẹ bọlọ to. Azẹgbe, azẹgbe, lukuma. Ma hẹn. Iye, Ayegbe khian, Ayegbe rrie o, ẹbọ nọ to. Ẹghẹ osi nọ, ọ vbe la, ovbi irẹn ziengbe. Ziengbe ko ziengbe o, ẹmwẹ ọyẹrẹ ma ye owa. Iye, ugun ghi nọ, ugun nọ, ọ vbe irẹn yẹn ẹvbo, yẹn yẹn ẹvbo na na gbọdiọn, rhunmwuda ẹvbo na gbọdiọn kpa de rẹn o. Iye, Ayegbe khian nẹ, ọ ma ghe, Ayegbe khian o. A viọ ogie ga, ọ ma ghe mwẹ gha ghe tie ọvbokhan o. Gele nọ, asagbọn rriọ ba ghe do wa ke rriẹ rre. Iye, Ayegbe khian, iwẹ mwẹ o, wa la ọghe o. Iwẹ mwẹ o, wa bu oyẹn na o, bu oyẹn na mẹ, bu oyẹn na mẹ o. Awa nọ ba, awa nọ ba, awa ne erha ka o, uwu nọ ghẹ ghi kọba ye da.